Rayon Sport igiye kongera kugarura ikipe ya volleyball, ni mu gihe Rayon Sport igiye gusinyisha bamwe mu beza hano mu Rwanda. Ikaze mu makuru akomeye cyane muri aka kanya. Ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sport bwatangaje ko ku munsi utarambiranye hagiye kugaragara impinduka mu buryo bwose, haba mu byo kongera imikino ikipe ya Rayon Sport ijya ikina. Muzi ko nyuma y'uko yashyizeho Rayon Sport y'abato ikongeraho Rayon Sport y'abagore, hagiye kujyaho volleyball ndetse byanashoboka ko yatangiza basketball. Perezida w'iyi ekipe wa Yezu Jean Fidel yabitangaje ubwo yavugaga ko bishimiye umusaruro Rayon Sport y'abagore yagezeho nyuma yo kongera kubibutsa ibintu byari bimaze imyaka myinshi cyane ikipe ya Sport idakora. Ariko muzi ko ikipe ya Rayon Sport y'abagore yo yatwaye igikombe cya shampiyona. Yagize ati umuryango wa Rayon Sport ushingiye kuri Rayon Sport, ariko twari dufite ikipe imwe y'abagabo. Igitekerezo cyacu nk'ubuyobozi kwari ugushyiraho andi makipe, aho twifuzaga kugaruka ku bintu bitandukanye, haba ku y'abagore ndetse n'ikipe ya volleyball iraje vuba. Ikipe y'abagore yaratangiye ubu, nashidikanya ko ubu ari ekipe nziza nubwo tuyitangije vuba. Ubona ko yatangiye kwitwara neza. Mu mpera za 2013 nibwo byemejwe ko Rayon Sport igiye gushyiraho ikipe ya volleyball, aho yaje gutangirana umwaka wa 2014. Iyi ekipe ahandi yari igizwe n'abahoze ari abatoza n'abakinnyi b'icyari kaminuza nkuru y'u Rwanda. Yaje guhita izana impinduka muri iyi mukino ndetse n'abafana benshi batangira gukurikirana iyi mikino. Rayon Sport yatwaye ibikombe bitandukanye mu myaka yamaze mu cyiciro cya mbere, ndetse yongera guha indi sura umukino wa volleyball mbere yo gusezera muri shampiyona kubera ikibazo cya mikoro mu 2017. Nibwo Rayon Sport itari yagaruka muri volleyball kugeza ubu y'u Rwanda. Shampiyona y'umukino kuva kwa gatanu iri bube igaruka hakinwa imikino yo kwishura, aho ikipe ya APR Volleyball Club ariyo iyoboye mu bagore, mu gihe mu bagabo ikipe ya REG izaba ku mwanya wa mbere. Ngaho kuko rero volleyball nayo abakinnyi baho nabikoraho bakenera amafaranga menshi cyane. Nta mukinnyi ukomeye cyane wajya munsi y'ibihumbi 7 by'idolari. Urumva ko Rayon Sport yemeje gutangiza ikipe, hari icyo n'ubundi izajya igeninga. Rayon Sport urumva ko ari ibindi bintu. Rayon Sport n'ubundi gusinyisha umukinnyi uri mu beza hano mu Rwanda. Ikipe ya Rayon Sport yatangiye gutekereza uko yakwiyubaka hakiri kare, aho kuri ubu igeze kure mu biganiro byo gusinyisha umukinnyi wo hagati Ntirazima Olivier Sefu wakiniraga Kiyovu Sport muri uyu mwaka w'imikino. Nyuma yo kubona Majaliwa adashaka gukinira iyi ekipe ya Rayon Sport, irashaka undi mukinnyi wo hagati, aho iri hafi yo kumvikana nawe cyane. Ibiganiro amakuru dukesha ikinyamakuru gikomeye cyane kimeza neza ko bigeze kuri 90%, ndetse nagihindutse Ntirazima Olivier Sefu azakinira Rayon Sport mu mwaka w'imikino wa 2024 2025. Ntirazima Olivier Sefu y'imyaka 31 yabaye muri Rayon Sport kuva muri 2015 kugeza mu 2019, ihesha igikombe birimo n'icya shampiyona. Aheruka mu 2018 yahise ajya muri APR mu 2019. Mu 2021
ajya muri AS Kigali. Uyu mukinnyi witanga hagati mu kibuga yakabaye yarasinyiye n'ubundi Rayon Sport mu mwaka ushize, ariko habamo uburangare. Kuri ubu Niyonzima yahagaritswe imikino 6 na Kivu Sport yakiniraga, bivuze ko azongera gukinira ikipe ya Rayon Sport muri undi umwaka uyu tugiye gutangira. Bizaba bikomeye cyane. Welcome Niyonzima Olivier Sefu, join team, don't miss. So reka twerekeze no mu yandi makuru. Ibitavugwa ku Naomi Emeran wanyuze muri ekipe nka Manchester bikomeje kugorana ko akinira u Rwanda, kandi se yarakiniye igihugu cy'u Rwanda, n'umwe mu beza bafite amaraso yo mu Rwanda. Benshi babifata nk'inzozi zizaba zibaye impamo kubona umukinnyi nka Naomi Emeran yambaye umwenda uriho ibendera ry'u Rwanda akinira ikipe y'igihugu Amavubi. Gusa kugeza ubu uyu mukinnyi biracyagoranye cyane. Uyu ni rutahizamu usatira anyuze ku ruhande, akinira FC Gorogine mu cyiciro cya kabiri muri mu Buholandi. Ni nyuma yo kuva muri Manchester United. Ni umwe mu bakinnyi bahaye conviction. Ni mu gihe ngo nyina we yifuza ko yakinira igihugu cyamubyaye. Amaraso y'u Rwanda aracyamurimo cyane.